Сан цӀе Абу ю, фамили Уциев, 63 шо ду. ТӀаккха сан дай беха меттиг Шела ю, тӀаккха тайпана Бено ву. ЧӀирах лаьцна аьлчи, чӀир иза вайн дайша дийцарехь, дуккха а цу тӀехь диллинчу белхашкахула гучудаьлларг цара дийцарехь, тӀеман демократи йолчу хенахь юкъаяьлла лору, хӀунда бахьана аьлча кхин институт ца хилла махкахь, къонахчийн, йоӀийн, зудчийн Ӏалашдаре дига адам. ТӀаккха цхьа адамашна юкъахь Ӏен ца хууш, ваха ца хууш, хӀума лачкъош, къола деш, тухуш, Ӏуттуш, адам ден а кхиъча болчу наха, адам дуьйчунна, тӀаккха цхьа жоьпе озо и стаг адам дера де гӀо. И чӀир коьртачунна девнехь дов дуьхьал, девна дуьхьал дов долуш ю чӀир, стаг верехь ю чӀир. Адам дера чӀир, иза юкъа оцу бахьанина яьлла, вай ма-аллара, кхин кеп ца хиларна, кхин Ӏедал, кхин закон ца хиларна оцу хенахь, адам сий, ларам, тӀаккха адам дахар лардеш. Делахь а къомо и чӀир хьаьнга-хьаьнга кховдош ца хилла. И чӀир ца хууш стаг вийначуьнга, тӀаккха ца хууш, хуьлий цхьа дахарехь, тӀам тӀехь кхечанхьа дуьхь-дуьхьал нисбелла ши бӀо, цигахь тӀамехь нисбеллачу наха оцу тӀамехь хиллачо вукху тӀамехь динчу зуламна, тӀом муха хиллехь, цигахь чӀир кховдош ца хилла. Харцонна, ямартлонна вийна волчу стагана бен. ТӀаккха и стаг и чӀир екхара, нагахь санна цо хьуна коьртах тоьхна, и стаг вийнехь, цунна тоьхначу метте, шарӀо ма-бохху, тӀехь шарӀ юкъадаьлчи, нохчийн гӀиллакхашца, оьздангаллашца, нохчийн, тӀаккха ламасташца йогӀуш, догӀуш долу дела, тӀе яц къомо шарӀ. Оцу шарӀаца догӀуш ду иза, цунна тоьхначу метте тоьхна вен везаш хилла и стаг. Нагахь санна и цунна тоьхначу метте тоьхчи, и стаг ца лахь, и стаг вита вогӀуш хилла. Кхин дӀа цунна шозлагӀа тоха бакъо ца хилла. ТӀаккха и тохар Ӏеламнаха тӀехь юкъадаьлла, девзина, хиъна ду вайн нахана бусалба дин юкъадаларца. И стаг оцу метте, цунна тоьхначу метте тоьхна вен и хала хилар, и велург ца хилар, ахь цунна тоьхначу ца тохучу жимма а дехьа таӀаяхь, цунна хьо Далла хьалха хӀо тӀе хилар. Цундела иштта цхьа зуламна йина, цхьа хӀуьттаренна вийна стаг воцчунна и чӀир йоькхуш ца хилла дукхахьолахь. ГӀеза-Хьаьжех масалш дукха ду, дукха ду кхечу къонаша, хьо ван ца эшара аьлла, баккхий нах, Шелара вара Борхан Ӏали олуш, 170 шарахь ваьхна и стаг. Наха лоруш къонах вара и, гӀалгӀачу муьлххачу мехка и дӀавахчи наха чӀир юьтуш. Ӏали, хьо ца веанехь, ахь бахара аьлла, стаг веанехь, хьан гергарчу наха юьтур ма яра шаьш бохуш, наха ларан лоруш къонахий хилла. И къонахий боьлхуш ца хилла, хӀуьттаренна адам дийначу нахана тӀе и хӀуьттаренна дийнарг вита олий. ХӀуьттаренна зулам динарг вита олий, воьдуш ца хилла цара. Цундела и чӀир къомана оьшуш хилла цхьана муьрехь цу хенахь, кхин бекхам ца хилча, бекхам ца бичи нах бойур болуш, зулам дийр долуш, дукха ямартхой хилла, зуламхой хилла, и чӀир бахьанехь и дийр доцуш. Кху заманахь и Ӏедал законаш ду, кхидерг ду, тӀаккха махкахь дуккха йитина чӀирш ю, цундела ца екхарра Ӏедало жоьпе озаварца. Иштта и хӀума ду оцу чӀирах лаьцна, чӀир йитар, тӀаккха чӀир екхар, екхара шен бакъонаш хилла, хӀинца кӀел хиъна, и дуьхьал ваьлла, тешна бехк стоп тоха вуьйш ца хилла нохчийн наха, къонахий болчара шайн чӀирхо. Меллаша дуьхьал волий, хьенех собар даьлла олий, важа соцуш хилла, цуьнгахь доьналла хилла шена шен чӀирхой, шен чӀир екха арабевлла болу нах тӀехкхийчи, царна дуьхьал юха герз ца тоха, царна дуьхьал цо ца е. ТӀаккха иштта бенахь дукха хан йоццуш тхан хилла цхьаьна кхетарехь, цхьана воккхачу стага дийцира. Иштта шайн чӀирхо ларвеш, цунна кӀело йина Ӏаш болу нах а, хӀорш бохуш гичи, вай шовдан тӀехь хи мала лахвелла волчу цунна дӀа вуха хьажа воьдуш гина шена тӀе бохуш. Шайн дайшна тӀехь чӀир йолуш болу нах, дӀа мелла шегара герз дӀа а даьхьна, хьалха шовда хьадогӀуш долчу оцу бердаца дӀа а хӀоттийна, шена тӀехьа а вирзина, шен юкъ яьстина, юкъара герз охьа а диллина, дӀахӀоьттича иза, вукхара герз хьалаайчи, да хилла шен кӀенташца цхьаьна, собар даьлла аьлла боху, оццул гӀиллакх долуш волчу къонахчуьнца лело гӀиллакх хила деза вайгахь. Цуьнан дайша а вуьйр вацара хӀуьттаренна стаг. Наха бахам бохура, и стаг хӀуьттаренна вийна вац. и вита вогӀу и стаг аьлла, вита везачу кепарехь, эццахь цуьнан горка а баьшна, витира боху и стаг. Къонахий хилла нах. Къонахашна юкъахь лелла, цхьа шен хенахь оьшуш хӀума хилла иза, закон дуй лардайта, тӀаккха низам лардайта, Ӏедал лардайта, вайн Ӏадат лардайта. И хан дӀаяьлчи, адам къомо хаа а хууш, ша эр ду-кх вай хӀинца, оьрсийн маттахь аьлча, регулировать деш, къомо ша лелош хӀума ду и чӀир, лелийна хӀума а ду.